Este es el sonido real de la explosión de una bomba nuclear. Ese zumbido de tono bajo que escuchaste es el pulso electromagnético que interfiere con el micrófono. Esta bomba es de 16 kilotones y equivale a 16 toneladas de TNT. 7 millas y más de 30 segundos después, la onda de choque llega a la cámara. Escuchas un fuerte estruendo seguido de un sonido aterrador. Ese ruido retumbante que puedes escuchar es el sonido del suelo siendo absorbido por la nube de hongo. Se desplazan 12 millones de toneladas de tierra, dejando un cráter de 300 pies. Y esta bomba era un bebé en comparación con las ojivas nucleares modernas, y era un 24% más pequeña que la bomba lanzada sobre Nagasaki.